Hello guys. Welcome to my vlog. Hello guys. Welcome mo lang ha. Oh, baby, isa ka halo-halo, baby, isa lang. Sa kalalo ka no? Okay, duwang makaon. Ano pong halo-halo? Regular po. At Tagalog ka. Nice turn! Sige lang. Kaya na lang. I-post. Okay guys, naka-order na tayo. Sige, muna tayo. O mga gwapawon, galit ng mga kwan. O mga gwapawon, galit slow. Tamo di ka parking sa kuha na Kanami gid guys, kay gina-accommodate kay akomodar. Gina-akomodar gid ka digli no. Gino. Oh. Wala na oh, wala na oh. Sobra ko na sir ang bubuhay. Oo. Kay Sobra na lang be. ubra na. Salamig na kay. Salamig na. Dati ala dito ba pala ya? Oh. Oh, mo ni. Seryoso pala. Dili mo. Din banda kami bisan din. Miguel, yung ganun ni assist. Excuse me. I Oh, sige, thank you ma'am. God bless mama. want you to be for me. Oh, sige na. Katot po. Ano? Hoy. Okay guys. Nag-order kami sang special nilang Boko halo-halo tagtilawan taang special nila nga brewed coffee 30 ang presyo galupok man. Yan talag sama lang diyan kami ma meg dire depende sir, pwede man. pwede ma dito lang dire lang to. This way. Anong in-order mo? Boko halo-halo Buko halo-halo. kag brewed coffee kay daddy. Kubi kay dad.